Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nyiam qaib yam kuv na. No ib tug lau qaib na, kom tau zuag ob tug no na, lub suab qua mas yeej tsis hloov pauv li na. Qua mas tag siab tshaj plaws. No muab tso raws poj nkaus xwb thiab mas ib txhis vau heev tshaj plaws li. Tus no tiag mas yog ib tug yuav txog nqi mas kom yuav muag na tus no na. Tshuav tus kwv qua zoo tshaj tus no muab cia cuab xwb, ho tus no mas leej twg yuav txog nqi mas cas kom yuav muag xwb na. Leej twg xav yuav thiab nyiam raug ces hu rau kuv tau na. Kuv tus npawb xov tooj yog 0123691421 na. Qaib mas quas li no thiab lauj. Zoo no xwb thiab las. No mas kom tau zuag lub suab mas yeej tsis hloov pauv na. Ib tsoom kwv tij sawv daws txhob txhawj lub suab kiag na, lub suab mas yeej heb kawg li no los, zoo li no xwb ntag, yeej tsis hloov li. Mas leej twg txaus siab leej twg nyiam raug ces hu rau kuv tau na tus no na. Lub tso xwb nws heev quas tshaj plaws, muab kaw mas haj yam quas them thiab mas. Ob peb tus tsis kaw xwb na, tso xwb na no na. Tus kuv nqa no yog lau mos xwb na. Tsis ntshai tus laus laus no thiab os.